ambayo inapatikana sehemu za Keumbu sub county. Eh, tume, siku ya leo tumefungua free medical camp ambayo inafanyika kwa siku tatu kuanzia leo tarehe 16 tuende 17 mpaka 18 ambayo ni siku ya Alhamisi. Kwa hivyo tumekaribisha wagonjwa wote ambao wako kwa nyumba waingie hapa wapate matibabu ni ya bure, vipimo ni za bure, tunapima sukari, presha na magonjwa mengine yote tunapima, hata ultrasound tunafanya hapa, kansa tuna screen hapa, zote hizo tunafanya katika Royal Hospital. Kwa hivyo yoyote aliye kwa nyumba apate hiyo uponyaji katika hizi siku tatu. Saa hii wameingia 215 wenye wamepata huduma wamekuwa kama 65 hapo na saba. Fundisho langu ni kuwaambia watembee, wapate uponyaji, wapate matibabu ili wapone. Usikae kwa nyumba na uko mgonjwa, tafadhali kuja Ronya. Ni watu tunakaa hapo, tunasikiza watu, tunasikiza maoni ya watu. Kama wewe ni mgonjwa na kama utapata pesa ya kutosha, tunakusikiza. Hata SHA tunatumia. Kwa hivyo kuja upate matibabu yako. Onanyorete amatangaso korwa eretio egotangasa ng'a Ronya Hospital nkorwarire amarwaire ao ao ayachandire mwanyabanto. Korende onacha nairwe amariogo naende nabeire na omogoko omonene ase ase emeremo bagendete gokora gotoa amariogo. Togosaba ase Nyasaye ekero amariogo atoeire anyare gotokonya tobue. Twanyorire obogwenia ase enyagitari yaito ya Ronya Medical Hospital, abanyagitari baito bachete korwa obogwenia bwa free ase oborwaire bonde bwensi borwa omobere ogo gopimwa free. Twagokire buya ase esabu twanyare korwa tokonyora aba obogwenia bwa bwa abanyagitari baito, ogopimwa kera ase oigwete bobe. Ogopimwa naende kwanyora amariogo, twanyorire amariogo, onde bwensi orande ase aigwete tiga anyare kogenderete korwari korwa rero rituko ria jumanne mpaka rituko ria aramisi.